Asteqsi ɣef tuẓamin. Inelmaden n Yeḥya Aɣeṭṭas usan-d ɣer Sidna Ɛisa, nnan-as: "Acuɣer nekni d Ifariziyen nettuẓum, ma d inelmaden-ik ur ttuẓumen ara?" Sidna Ɛisa yerra-yasen: "Ɛni inebgawen n tmeɣra zemren ad ilin di leḥzen skud yella yisli yid-sen? Ad d-yas wass ideg ara sen-ittwakkes yisli, imiren ad uẓamen. Ur nezmir ara ad nxiḍ tafawet tajdiṭ i uceṭṭiḍ aqdim, axaṭer tafawet-nni tajdiṭ ad tejbed aceṭṭiḍ-nni aqdim, acerreg-nni ad yennerni. Ur nettɛemmir ara daɣen iyeddiden iqdimen s ccrab ajdid, neɣ ma ulac ad felqen, ccrab ad inɣel, iyeddiden ad xeṣren. Meɛna ad nerr ccrab ajdid deg iyeddiden ijdiden, s wakka ccrab d uyeddid ad ttwaḥerzen." Ḥeggu n yelli-s n Jaryus, ḥellu n yiwet n tmeṭṭut. Mazal Sidna Ɛisa ittmeslay, yusa-d yiwen n ccix n lǧameɛ iseǧǧed zdat-s, yenna-yas: "Tura kan i temmut yelli, di leɛnaya-k, as-d sers afus-ik fell-as ad d-teḥyu." Sidna Ɛisa yekker yedda yid-s netta d inelmaden-is. Attaya yiwet n tmeṭṭut yuḍnen ssiq 12 n yiseggasen aya. Tekka-d si deffir, tennul tacḍaṭ n ubernus-is, axaṭer teqqar deg wul-is: "Limer zemreɣ ad nnaleɣ ulamma d tacḍaṭ ubernus-is ad ḥluɣ." Sidna Ɛisa yezzi ɣer deffir, mi tt-iwala, yenna-yas: "Ur ttagad ara a yelli, liman-im yesseḥla-kem." Seg yimiren tameṭṭut-nni teḥla. Mi yewweḍ Sidna Ɛisa ɣer wexxam n ccix-nni, yufa-n lɣaci ttmeǧǧiden yerna nhewwalen merra. Yenna-yasen: "Ffɣet syagi, taqcict ur temmut ara, d iḍes kan i teṭṭes." Dɣa ttmesxiren fell-as. Mi ssufɣen lɣaci-nni, yekcem yeṭṭef-d taqcict-nni seg ufus, dɣa tekker-d. Yeffeɣ lexbar di tmurt merra. Ḥellu n sin iderɣalen. Mi iruḥ Sidna Ɛisa syenna, tebɛen-t sin iderɣalen ttɛeggiḍen: "A mmi-s n Sidna Dawed, ḥunn fell-aɣ!" Mi yewweḍ ɣer wexxam iderɣalen-nni, kecmen-d ɣur-s, dɣa Sidna Ɛisa yenna-yasen: "Tumnem belli zemreɣ ad awen-xedmeɣ ayen tessuturem?" Rran-as: "Ih a Sidi, numen." Yennul allen-nsen, yenna: "A wen-ittwaxdem s wakka, yella di liman-nwen." Dɣa yuɣal-asen-d yiẓri, Sidna Ɛisa yeggul deg-sen: "Ɣurwat ad iffeɣ lexbar ɣef wayagi." Meɛna akken kan ffɣen, bdan aberreḥ, lexbar-nni yekka-d merra tamurt. Ḥellu n win yesgugem uṛuḥani. Mi ruḥen sin-nni, atnaya wiyaḍ wwin-d yiwen n wergaz, isgugem-it uṛuḥani. Akken issufeɣ Sidna Ɛisa aṛuḥani-nni, agugam-nni yebda yettmeslay. Lɣaci akk tɛeǧǧben, qqaren: "Leɛmer neẓri ayagi di tmurt n wat Isṛayil." Lameɛna Ifariziyen qqaren: "S tezmert n ugellid n leǧnun i ten-issufuɣ."